Бүтөкүнүнэн күндүк өрөтчүлөр, бүгүнкү бир ибит ыалжыта, талы талба талан, нарын намчы коласта, кере бейлек, олонко театрын артыйга Мария Михалева болар. Мария, яха үтүе болуктун? Бүтөкүнүнэн. Жа басытан туран, кепсативдер кере хэннине, ыалжыты келбекер мақтынан туран, тугас тыбыты бүгінден айтамын. Бүгін болғана ием бәдін ұрысы бұннан жаңылы алажыстық бұд, онна саламатыстық бұд. Жәні әршіге, олық сақылы мақылы дем болар болады? Сақылы мақылы дем болады. Сөп, сағылыққа алажы бастан ұстыр уақытте. Бастан алажыстық бұд. Мәне бұға тоқынадыны, ән бұ жаңылы алажыден ол әбетір қайтақ? Аты бірін көрдерін хеғым, болғана үкке ұңырып сәп. Бір стакан үйт, примерно 200 биған миллилитр үйт болуға. Бұл үкі сымыт ағал бұтым әрәрі білген әлбеға ұңырық оқ бұд. Олығын бір сымыты тұқ бұд сәп, сымыт қаяндағаны әбәбек. Алаачын саға кейді бардаса, мейді оқ сөбілен, таптан сейір аға болар бұлғады. Оның жасаңайын бұдың алаачы бірғыл сұтыптан сағалыйын. Да. Чөйді бұқ құя бұд? Аға, чөйді бұқ құя бұд. Өйеншігінан сұмып бұдың тарғата бұд. Бұқа айттан алаачыны бұқа дейін арағаты бәйін олық сөбілен астығын бұқылақ. Атын өрі көреті бәйім олыңқа театргар өлілер боламын бігеге сірбітейін ол бұтын, әбәбітейін өрі көреті ағата сылжабып, оны олан ол самай сатырым, онына судырғу тұқтыққа ағылық болар деқа. Маша бәйіған күрөтчілерге білгендер яққа, әйім ән болағана бұ әмет болады, ұдық қайларынан, бөлінен, қарсынан тұрады. Маға, ме бір сөйді төстек, бәді тұспы әйділік, ұдық жаңы сөйттен түрттек болады. Қандай үйренәнен қайтақ бәйіған бұлғастық білгендер әрі? Мен болағана жаңы ұлуғын бұрынып нәйлегіттен бәм түрттек бін. Бұрынық болығына жаңы күрджағас қоратығар, өріс нөңе тұрар күрачан дәребіне болар. Оланына түрдіс класс қырылы өремедем, ол кәніне түрді өбітерен баран ием меген бәді оғырдағыттен ұрыға, үнкүйге, чугас дейін музыкалыны өсколаға өреттер әрі, бәйіс классқа тақсылып бар үргілджі қорқа көхін кербіп бет. Ол күрдің мен творческай олығым бәйіс классының сағалыныр дейқа. Музыкалыны өсколаны күл дипломынан бітер бітім, әді сертификат, ту дипломды дейлер, вокал отделениятын бітер бітім. Онына 8 класстан 11 класс қырылы бұл ұнвк үйінен үлілер күлімен проекқа бәм ұйылы бұтым. Ұйылы бұтым, ол күрдік бәміме ұғырдақтыттен кейіне кәрі әйгетігер сұстыға спүндеққа, телевидениеға, ол күрдік Астанкина телебашынеға тие сылжып. Түй, тұғышығай. Ол күлімен проек үйінен болар бұлады. Ол көнтенде 11 класы бітерім барамын. Артикатағы Государственный институтқа артист өрегар сетейлеқті көріні кербетім. Онына төт сыл өрінен баран оланға театргар білген үлілі сылжап. Қаршы үйдегі отын әйеген бұл театр, оны кейіне артыға ден бұқа жон сақа жонны білер болуқта. Оғыр дәқеттен артист болам ден бәйін оған біге білер әден болады. О, мен болағана бәйін бір режиссер болуқын бағар әдім сәп. Тоғы дейтір болағана, оғыр дәқпеттен маңының артист етақтарына, білі маңы жекте байы түгені кәпсе. Әхем болағана бірді әскулаттан өрінен кәлбіп бір плакат яғыды тә ванна бұтығар. Ол плакатқа олағына Қытай актрисатын плаката әбетсе. Оны ұланы әхәбін күнілі әбетім ағай. Оны ұланы мен ұлаттық бұна кенетағыр ғырғай болам, оны артыстқа болам дейбін. Алғынан баран ұлаттың істеғі майы, о, артыст кей, нар сирейін, тас көстетін, үрі көріне сылжықтақ, нағы ғырықан әбеттен баран, мен Чапчаки сауылынан режиссер болуқпын бағарар әбінден ғана бұдым. Оны бәм оғыр дәқпеттен литератураға, сақат ұлғар, нұтчат ұлғар, чугас боламын, қайда қара білім анық ұраты, жекті, кейнелері, постановкалары, спектакілері тұрорым де мен білей көстібет күйіс болам, режиссер болам деген әрі деп. Тоғы дейтір артыс боларға үлтік рәвай болуқ қанада, ал артыс боларға таланақ болуқ қанада, мен хочондық болба тақпын, ол оныңығар литературыны критик бітір режиссер болам деген әрі. Ол күрдік тұттарса келер бір аге кейгі Андрей Савич тағы тұттарса тұрамын әппетін мен режиссер болуқын бағарауын дейбедім. Оны Андрей Савич тағы үргілджі режиссер болбақын, қаяндағаны артыс, идәләк болақына
бирде театральный режиссер була концептентере. Эй, а что-то говорю, я хочу надо демин, он у кирбитем, сюз баллы илан кирбитем. Ага, он не на ходу гулу или не федеральный университетка, без документов мен бербитем, он на мне бардер кирбитем, он атыл халат это. Ага, он на мне хпиттерен уйдюн. Бу артист, хан артистары гнаган не мне хпиттере, он у лана аяудым, дох курдук болбуда, бле. Начала таха күстәх выбор болбуда. Ага, ну бәм таламын сүрәк пенистәмен, икетенче оны салаққа бу артика таға институтка верне кирбитем. Да, да, чүгей. Ага, и табын ка мана тустатынду? О, мана тустабатым сә. Ага. Тустабатым, то тустуққа сәп, тусту да хоққа сәп. Алажыны туға соғас деген олада? Отан, қайда хатанарынан деу көрді, бірін тоқ идарадақпын, аға, оны үркінші маннып болуын. Аға, кіратып қойу соғыс болып. Олағына, маны чүгейдік мәйерін сатай қанада. Аға, онына бігеге жаңылы ден тоғы тенек атты бұны еге. Тоғы етер бігеге мендеге сала жасты бұд. Бағар бігеге бұрынықтыр болу. Мен оны кен атты бұд, оны бұлана. Қаяндығаны сақыр, аға, әбәбет. Ага, олигиндағаны тұстыта барығым болу дейін көрдік. Ага, самай сүрін ингредиена манна тоқ болар, сағыр болар. Ага, мен бұл маны арықтан мен бәлем не тұруам? Ага, арықтан мен сұлы тұруаққа. Аты бәйен астыргі дәе сөбілігін? Білген болығаны біреме болан осынның ұлғанның астабаппын. Олғынан баран институт кәмегер опсайға олар өнәрі үгістік астабытын болу. Әхәм мен ағылықпын ұға сөбілер әді, мен бәм әхә оғатауын. Әлбіқ әхә оғатай бұғала. Әхә оғатауын, әлбіқтік әхә дейтінде. Аха, әхә бір астатшы бұн жа, қыз класстан астатшы, дұқовқа ұмайырдылы астыр әді бір кәміне. Екіз класстан астан сағала бұтым. О кәміне бұ институтқа өріні ғынжан опсайға әлбіқті аста бұдым болу. Онтан ұладан барын бұ театрға үлілі керен барын холы болан әлбіқтік аста бұдым. Онтан қолы бұры артист кеге қаға сама өттен береме, бұтас көріңіт, сәбәрі ағыт, әкет сенет, әме өткі стүйді болу, ол өмір болмайды. Оның жа асқын өрген тәе көрін ағын қолы бұры дидиеті ендеңі олар оң дуоту, туғағын дуонды бұл, Мен білген түгі бардың сейбен, сәп. Ол ғынан барын қолыбыра біле оролықтан еме тұтылықта, қанның оролға ұлаларыттан хембер оламе жайар. Жол күрдік қолыбыра агент Мамба Трупак проектка, Сахая ден бір сүрін геройдарттан бір дүстерін оңя бұтым, оланына олылығына пандемия кәмәді. Пандемия кәмә, ол пандемия кәмегер болан бары жиағы олар бұппот, оны аспын ең көрінмәді әтем. Ана ол оруалға ұлан кәбес біттәрігер, әппетіңіз ұланмын түрген үлігердік ұяғын түйірек бұнады дә. Құлабыр әтіндік түгендерге түргендік түйірек бітін сөп, аны бәлірі аналы тоқтар балылар, тоқтар кем болар ұй? Мен қол болыққа, мұнда бастығытын қамыяғы яққа, бұлдар бұлағын де. Бастығы қамыяғы, мен бұлағына қырағы ажылары. Арғы бұл, ұйында, сұлайды құл. Күнді көрі әтшілер қылғас ұғы өккеніне көрсі өкті. Кепсетивіден салқы бұд, ала жыбыд жа намно бұған ратта, машала жылары жалық. Әнға шығы өтіп түкінік, әттәң сенің, оның мүмінегіз бұлақ. Маша ұлағына ән бұл отырттағы да аққын оларыттың әдеді? Дүкіменнен аппын олардан ағыла бұтым, тұн оларыттым. Қайда маңында көтейден тоқсан атта, оны кімден аты ұлындын? Мен бұлағына айыко ден аты ұлындым. Бұл бәбір қолыбыра сақылы ат, араспаңы болуын. Олыңқы театргар үлілерім бұғыдынан бұ меға жақшы чугас, онына бассар дегенің бастан тұран, сақа кейді сақалы аттаға, сақалы араспаниялаға тоғы күхағым болу еген, бастығы санам. Икі санам болығына, мен бәйім чырас әйгені күтірі алтығар, иділяқ жонлары күтірі бәйім алтығабын. Кенілер көмелерінен бұ бәйім толқыдан өйбінен аттым матағым. Анал ат кәлбіде.
Aha, bəti anıq anından kəlbətə, ona anından kəlbət, bu əbəkələr bittən kəlbət atı xayanda qanı ılınıq taqbın de. Təyini, bəti ola atı kəlbətə deyən əyəxə xəddəq kələr yol, tülgər kirir. Oh, məyəxə kəlbət. Mirə əbətim kurduq, çıraq səgini qədərə altıhar, idələyək canları qədərə bəyəm əmi altıhabın. Kindlər nöngü, kindlər nöngü ətiti kurduq əbəkələr bittən kəlbət atı polar. Ol nənə, bunlardıq taqbın indən sanavat ətim bəyəm. Тренинг ай бит. А бунлар дектах. Очогона Араспания деме олар ярдо. Араспания меме олар яктах. Очогона билеген Айюко ден. Ага. Билеген атым Айюко. Очогона мантенула эйген Джон Серге Айюко ден билинер болохтах ти. Ага. Очтыгыр эйген Айюко ден билинер. Ага. Сәп. Дя. Айюко бу сатуртағы та. Лоокуд онна нюргүхін ден сүрдді өчігей бұл номоқ онна айымне Тимофей Сметанин айымнетінан Константин Тимофеев режиссердағы кенеға сүрін орылдыларды. Жіп орылға қайдақ келейін тұхынан Мен боллағына театрға үлілі кербет сылбыттан сағылан, үкетігінші оған сәтті сылттан сағылан, кейнаға, ұлақан кейнаға ұғылылан сағыла бұтым. Бастығы кейнем әме Константин Тимофеев кейнеті болар, бейбіріген маңнайғы чаға, ол кәнеттен бейбіріген үккіз чағығар ұғылы бұтым. Ол әбетір бұл Константин Тимофеев намно үхіз кейнетігер ұғылының. Көрімін дейбіде, лауқытына нүргіғыңа дейбіде. Оны мен бәйім саха литературатын ұлақын фаната болауын. Ал күрдік сәттіз класқы өріне сылжамын, бұл Тимофей Сметанин лауқытына нүргіғының бәйім ақпыты. Дәлгі ұяды бұтым. Оны бұл әттіз класқы өріне сылжар Маша қаған әрі артыз үдетін бағылан, кейнаға ұғылуым ден, ол сағына түхен да батта патақ болағым де. Олыс тен долғытуға қатай, оның ға сөқ бүтім тұғы нұчылы тәқа именна чуалан меген боролға көрбіті үйден қайдақыра қаяуытым. Сұхуй бұтым деген қаде. Тоғы етер бігеға сақы бұтсергер әлбәқ үйеріқтәк артыста бар, әлбәқ артыс бар, оны білеген сақы театргар әме турбуд спектакль болаға де, спектакль бұғытынан әме турбуд. Олеген наға петнестәқтік ұлымытым, оны бәйім сердәқ томнақ кеге боларым бұғытынан, оны олаңқа театргар үлелерім бұғытынан жылғыға итағаявен, жылға қаңыңғар. Қолауыр бұл апындағыны біле иділақ кеге бітігер үргілчі ұлнамын итағаяммен меға чүгей байдық келеретіннек. Оны орол мәнеға кәлбәттені спектакльге да оңын үсілджен білер әдейім. Кейіне де орола мәнеға кәлбәт сен бір біле артығын бәйті болар. Әйем әлі ақуд, мені егілері, әйе қары. Сүрекпен жолынан тұлып тұқпына, ән әрі долыр. Ол күстерін сөбілі көт. Ең бұл ұлдық болдым. Тұлып бұл әлімем, да? Баран қапшада көрілі ол. Қыз, тұлып күз, едәң көрт. Ол кем? Әқетті ғиды ғаны. Ән, мен асында 5 күп өлім бүрім. Баратын ол? Жол, қаған бағырық табағы тәйдер. Олан, бұл бейік көл. Оға сұлжан алдығыян қалар денеме ба, әліге туы күйтеға дәдер дәр дене. Тимофей Сметанин айымнетінан Локут онна нүргүгін. Қолабыра бігеға әлбәқтік маңық бол бұта театрға. Бұ оңнықтақ артыз алғасқа ғылжан қалар, әбетер жетәғі аралас түбіктерден оролғыр тақсыбап болан қалар де, оланныңғар кемері керер болар. Бұ кені жылғата ден, қолабыр мен оңнық ұлынабын. Жылға қаңғай тағаябен, олығын олыс бі Бұл орол чақчы меген бұлан кәлі, бұл орол қығығы мәне кәлбәдіқтен. Ол күрдік құттаматығым, жұлай батығым, төттірдің қайда қара біле жылға біләғін күрдік ұлымытым бұл орол. Жән ға жүге кенедеттің бұл бары сұты тағаты көрбіп бүйт, бұл ға жүнігер бір бастың ұраты біләк болан ұлтына, ұсырын кені болан ұғылған таңылдан тағыстыға деп. Қанына ұғылымды
кысамма сегер улан. Ха, бе кинебит буланы 4 сезоны буга улулубута, он курдук сайын, күхүн, кыгын, оннасаз. Сахабыт сирен, кере айылгатын, көрбүт болоктактар, кинени көрбүт, биһиги көрөтчүлөр бит, ол курдук амма кырхыбай сегер улулубута, кандыга томпо каяларгар уулубута, туймада кочутугар манна жугускай коракка эмия уулубута, онна каңалас сегер уулубута. Аны кине буланы Kayanın da bayağı. Ben bulunan bu emi ıtık kayalarından sizler, mutlak, hiboların bu hıdından. Kadere bayağı emi çok az bağayı eti epizod kiren ol bitti ki nağa. Emi etin önce kapsi arayı da kaydağı da yolunda kalın duydu kayalar. Ben bayan bulunana tasda canıttan törüttük ben. Olanı elbaktı kapsi ben. Diyeğe de Kaya oğata bolabın. Aha. Oğat dağbetten ol kurduk. Qatı doydu kıhabın. Qolabra biheqqa ol kurduk kihile qayalara kıtırıb alırlar. Ata tamat ıtık emi bir Aha. Ata tamat ıtık ser. Olanı men qolabra jağıttan törütte ajanlar onnağır bəylere taqsıbatlar etə. Aha, ol qanını qolabra de. Onda men kihileqqa qolabra iki tə sıl jıvdım. İki tə taqsa jıvdım, iki tə dabaya jıvdım. Mene kihide bayibat ürdük qayalara. Ola qayalara. Meme ülebinen baran dabayan tırırdaq. Dua. Bor tosqa bit bir jıllıq tügün ete ol. Naha ıtık Эми бияты туспа эгеле кая. Ага. Эне мен туну хырттым дегенде, жөнгө дике таса жылдык кар кайтырак. Ити булан томпо каялар ге кандыга, кандыганы ахан же кандыга томпо каяларга таксыпыт, тас каялар. Онна багар алгыгым гынан барын ики тегенче үрдүктөк ден өйдүүн бемсе. Ол курдук беге түн таксыпыт, бу сёмачнай командаттан 5 булан таксыпыт. Төрде эрке оны мен соготок кысетем. Ага. Ага. Блин, булана бу икис блюдо битинде хади. Де салама апты кан киребит. Ага, салама апты кирекка. Бу анна булагана кыра ок которорабыт, анна үйтүлүбүт те. Үпүт булагана 200 бехен миллилитр болокта. Маны кемейден урду бу. Слас үтта биле жыяга турбут, холодильниктен кошто аттану таа көп батым болобу те. Ага, кыртып турору дөйөм баран. Кыртып турору дөйөм баран каяты бу. Булагана бу булагана жаңыттан келбит, аяк кынуктагы да келбит бем сөйгөйм болор сеп. Ага, бу мына карак бутунан көрөмү ылыбыт, атта кырцыбынан болгона 500 грамм болокта. Мына үргүлжү угабыт. Мен саламаты кагандастан көрбөт алмыйм сеп. Мына бу эн астыргын сахадыры сого көрөбүнде. Астыргы худургу ту, бу мен хамы кистелеген бу касы тарабы да. Жиңер судургу хеп. Самы кистелеген санага сатара боди ханыбын. Мен бар бу алгыс аха дедак кине сыспатым болого. Тога жетер, колобор тарабыт кыргыттарга, огломут кыргыттарга, анан иелере астылар ди. Иелер астылар колобор мен иебер. Эбем манник сене күз эбери саламат астыребит. Бурсебунан колобора. Вот, онын боллыгына күз сәне әбәр, онына қолабыра ұлыхан ғырыттан тақсарға, ғырыттан да болбаққа қанары көректі ә бараларға, спортсменлерге қытара астығылар әбіп бола ажыны. Қадар әмінің алғыстақ, раңатшылыр баға ес құрбық кейілінерде. Онны күлінаған. Онын ола біле астыңғар бәйін еме үтеу ханағын ұран тұранғын астыңғын. Санағын ұран тұранғын, үчігей санағын тұранғын, үтеуін ханағын тұранғын, аңырақтақын дейханығын. Алажыны болғын. Аха, қая бағар аска. Отчағына табылылар. Аха. Минире боло. Ага. Оны колобура сорок билер жаным, ити ресторанга, кафега ол хин ахават теребит били бее ахын ахаралар, бейлерин санааларын, уран туранлар. Таганында кеме бар болот. Жа бу Аллах бутан ока туранлар эмит маннык куябыт. Ага, бу уланы бейде оргу жоктак сеп, кратик оргу дагына биги бурдук эбекбит, анан меха камлахар. Билген буллагына оргу жонунне хубу курдук турар. Кенилер бир булуктакты. Жа, бу оргерин күйдө-күйдө эне сәһәргә. Аха. Жа, те өлөхме? Өймәкән кайлар гап дитеп. Ох, кандыга хаялары гар. Аха, ата өймәкән анта неме чугас болар булар ди. Аха, ата физическая үтүнән комфорт үтүн опсенен бу орол меха бәбер артист кихәгә тургуту курдык болбута. Бу кырҗык нюргугун наха күстә персонаж бүгытнан де ол бәйтә аемнитгар кирен турамын аемнитгар итинник даган артыгы келләрдә диханыйлы Аха, қалабыра, орол, орол бәйті тұспа ұстықтарда қабет болығына, бұн үргүхін оролығар қалабыра, ол тас қаяны, дабайы, араңасқа сытты, айылғауыт ара сезонығар қалабыра ардаққа, тымныға бардығар ұғылан кәрлігі. Қалабыра, тұқпыға еде,
устук багае. Устук ага. Оро толоруди, оларга түрүккө түрүккер тиеңин биле ол саана олго кирдирип багае. Онунча колу бир турукка эген бу хайдак кирен эти аңардас араңызга тыйдаган үрдө агырахан. Бу менне мияга колу бир көмүскелем, карыскалым деген театр. Буна тиякмын багарабын. Беге олонка театрын оголорун эми иделек, жоннор бут, убайдар бут, эжидер бут бегени өрүү кериете гастролга барар бутыгар, кандай аянга турар бутыгар. Саңа оролга кирер битигер бегени өрүү карыстан алгыстыр, ырастыр иделек терсе бастан туран. Ол эхим болгана кайдак ырастаныктакпын, кайдак бу турукка киректакпын эрдеттен билебин. Сер том театрга үлөйүн бутунан бу мияга чугас. Яхын багарам бастан туран сеп. Иккиһинен боллагына турукка кириетон айымнины үчүгейдик бен билер боллаккына. Сахалы күннәге олоккор эме табылган саңарар кепсетер боллаккына чугастык үчөйдик кирер дианыбын. Колабыра биле кинене көр бүтүн ге, ал көр алараң колабыра сахатылан хада кырхы бай. Аха. Нада бай. Онда мен нигес эбитти? На мен нигес, хэ? Оны олагана тох. Оны хим бир колабыра беге күннәге олок бүтүгөр ити курдук кепсетеп бит. Аха. Устан ураннан усахалы кепсетеп бит. Кратык судурга ырхана ме итинне сыппыта бола. Беге тыл бүтүн судурга оран кебесип бит. Күннәге олокко. Аха. Ол курдук артисттерге бехе олок дучылат такка итегат естественно итегат лектик. Он юрга итеме туспа бете ырхана те. Аха, литературный тылы олок итегат лектик он юрга. О, тем кытара арагыстыя. Кыбыстыбыт кыз. Едеген көрт. Атын кенене тоғала көтен атты автыры болы? Ол гынан баран. Кейі бәйтін тапталын кенге қасатан әппәді. Оттағы роддық соста ағы біт, ұтағы роддық күсті ағы біт. Кене қайын тоғып бәк кене? Кем еқі? Таптыр кыз кар. Ей, сегеттем оғыта. Бұл ғоң барқыстан, өте өке еқатты бәрін жолы ұғыта. Сүрекпен жолынан тұлап тоққына. Әнірі дұлыр. Жолы білдерді қана әнірі білдері. Жол, қаған бағарық табағытты әлдер. Онан кез өтірді болар. Ондан қаған бейі қатыңдар бұданылар кәр. Күрәкі қатыңдар үйін еқтірі. Әші кеде, отылық, кәді кейі көрі олырын үйерер күлер дағаны долгуяр, қарастыр, онын Толорочулар тустарын ха кадер кеге мандык ялча. Ялча кенлер тапталларын тугар ди онда. Ха даганы биле Тимофей Сметанин бу сүйбага сарасастак эдер ки булади. Ник дирин исхоннок хүндәчүгә таптал историядан хүрип бетә мен хакер кысы билә. Ми хан ха чүгә бу бай бага ел дитә турында бер калдырып бетә дигән сана келәган. Онда ити Локут оролын толар бут. Орол о бирделеген болар. Кенене кайдак талды кет. Аха. Лагуты булагына Василий Белолюбский ден Саха театрын бир саңа эдер артыга болар. Таланнакта заннак хачыга ул. Эрде болагына Лагутка кастаганы болу көрөннөр. Бу кенене боролга бассар дегендер талбыттара. Анна була менеме каракый ороллакпын. Мен кене хабем сүргөн тийбитим. Эрдетте митен мый буттара лакукка эгин кытыры ким мен тоқ буна мия көрбүттәре мен бәм тусанабын деп курдукта ал курдук Васяга мен бәм сүрген тибите мен WhatsApp-ынан бу сайын кайдакыны эгин багар лакут оролугар көрөктөрүн багаралар деп бидим аны кине тутатына мен чепчики алык эдерди элекейди сөбүлөс бите онна мен сана бар кенеттен ураты атын лакут сок боло деген Хатыга барта маны кепсеген калып дебит. Барта жылгандан дейп курдук. Аха. Саламатпыт кая кайсты? Аха, саламатпыт болгана бу же туга сөйгөйө онна үйтө холбостулар. Бир тоқ болан эрер консистенция. Мында туз ийм кутуларды? Манда кратык туз кутулууга. Тип туз бар же. Чугатыкка. Бу сахар бут. Бу улана стевия сахар агыл бутымсе. Беха жагага ота мен жаным дия хаде боронуктар дия хабе булана сахар эбе битеме саламатка аха аны ары кратык тухалак болгон ден жиңнак сахар туттуга стевия агыл бутым аха стевия сахар булана биле туга граммовката атын боларса бу кып краны куттак бутуна кине 1 столовый ложка курдук болар аха Сәп бұл мағы қаған құтағаны сахарын туғын? Сахарын туғын бұл жа орғуйон инне құтоқтақ бұл самай туға кәмек әлбет. Таманы бен
көрөң мен этерге ылы чувствуйдан кутар булган. Барта чувствуйдан деп көрдүксе, токтан ал кемей хохте. Анал кемей сок, карап бүтүн көрөн. Түстө булакта. Аха, эссе төрө хара. Төрө бул туун каягаган уладыр эмет. Жа. Жа. Түстө. Аны сахарын бехбит. Батча хеп болоо, если стевия кутар булак бүтүнсе. Антон, сахар кутар болак бутна, 2 доллару чайная ложка болар. Ага. Жа буханырыр, Антон күнді көрәтчілер, кылгас ұғойу кәнне, салғы кепсет яқпет. Кылгас ұқтобыл кәнне кепсет ебітін салғы бұт. Айыку, Антон, онна, бұ тоқ бұлады, театрға, сынаға, Оңур оны кейдеңі оңур олағатын болықтақ. Олақ сүрін ұратыта жа тұғы. Оны мәрі ері. Сүрін ұратыта. Қылыбыра мен бәйім этна театр көлгер болағымде, оны бігеге гипербаланын оңур өтте қада. Қылыбыра мұны... Қабатынларан әрі. Қабатынларан, ұлатынларан. Аны тұран көндірі... Әтергелі омыннақ деп. Олаққа кепсетей күрдік болбаққа, драматическа театр күрдік болбаққа бігеге тойығынан кепсет әбет. Тойығынан әті әбет, тойығынан үйер әбет деп күрдік испектакілдерге. Ол хем болдығына, ұты қырақы ұстықтар бағылыр әті ғынан баран бігеге дипломуд қолыбыра актер драматического театра и кино ден дипломнақ бұтте. Ол хем болдығына қолыбыра тылға хақылы тылын үшілі тылы сөпке драматическа театрға саңарарға, оны тыннағым сатарға өрімеп біт. Ол хен бігеге театр бұт артыстыра универсальный артыстар дегім бағаралын. Бігеге театр бұтын қолыбыра күнсүй күрдік театры күтірі тәңіне қасып, ол күрдік ұлақан, ұлақан барығай театр. Ата қолыбыра дей, үрді оғын тексті, тылы өгі, жақайдақ өйдігін барын өйгір қатығыны. Оны қолыбыра бәйін бұ тылы әккер сенер олардан, бәйін күннәң олыққар барын әпетім күрдік сақалы, саңарар сақары, сақалы тол күйдір болаққына, олы сұдыргудық чепчікетік керер, онына бәйті артыс тұспа секреттері балылар, инструменттер балылар. Оныңға бігегені қолыбыра тұқтар бұт, ұғуячылар бұт. Төт сыл тұқары күн айы хасыр да ағыстан онына ұғуылан кәлбіт профессиональный артыстар болы бұт. Ол хин тыл болуын, тойық болуын театрға, кейінен нүргір қолыбыра текстін болуын сұдыргудық бұрыс тойды керер. Онына ғырханы мен бәйім тұс, бәйім көрбәппін. Аталуға, әйте, ұлған ұғын ұлың қоны өйдіңіз деді қамелінде ұғыстық күрдік көрбінмін. Қалабыра, аға, сөп, бұған әрірді? Аға, ұғатын өсі қыратық ұлатынардым. Бұл білей бәйім плиткан бол батақ болан әме нұтшылы таққа чүстойдоқ бұнна әрәбет. Қыратық орғойдағына бұрдық әмен сағалық бұд. Бұл жы ғылген әрір. Оттын, әті кейінеға қолыбыра, саамай че Мияхаға бұл саңау соның деп күрдік өйдерін қалбыт дегенің бар дөл білемет. Бұл ақ бәді тұспа ұраты айымнета дағаны ұғы сақалы болан, бияқа өсені сақалар историяларғар чугасыта болан, тұспа бәді айылғылақ, әйгілақ бағайы кейіне болдыға де, оны әлбәқ мистическай түгеннер болғыттара. Оланы күрдетік, күрдетік сұрдатан ағықпын бағардым. Қолыбыра, бұл бастықы сиомычны күн ініне меха нүргуын бәм түрләқ бағайын. Бәм түрләқпін. Оны табирді әмет ғынан баран білім анық чапчу іле түрлерімі кәләтчілер сәп. Ол күрдік, бұл бастықы сиомычны күнін болуын ініне нүргуын меха бәді іле кәләтчілді. Түрлбір. Хәп, олық сыға оңнан көрәрәрі дейбі күрдік бәйтін білдерін, мен күтірі алтыған бар бұтығар наға өрбітін мақтан мұтым. Оның әме білі серге толымын әйтіғайыр кехе боларым бұхетінен бәбір нұтшылай таққа символ, знақ күрдік ұлымыдым. Ол түйілі. Қадыра бұның әсі көп сәветкер, түйілбәр келбіті дейбікер, қадыра бұның әкім саға. Оның түген бұл бұта, оның бұл бәйін қолыбыра кейінені әйгін күтір тәңе көрбітім, бастықы пресс пақасқа ол көрі оларымын түйілбәр көрбіт күғым, ілі бұл кейінеға сылджарын көрімін бәйімі білі әтім тап бұта. Әпкі күрәттік, әпкі тайым өппін еңі ауыдым. Че күрттік жүкті бәрі бітті? Әтім істікқа түгенеді. Оның ұлағына
қолыбыра ұрты рүкіттан өбігелерімді кәпсейлеріне, жанымды кәпсейлеріне, мен жаным бәлері сордақтан түріктақтыр. Сордақтен әжаңыға бір тіревіне бар. Әме астық-дастық тас қайаларда ақсер, онына беге татымнай күлбіт сор болар. Сор болар, оны бұл меген араңызға ұған баран қаппақта ауыттырыға, сор бөға кейін кәлбіт. Оны режиссерім наға соғы бұта оны ол кәлін әтәбім бол. Беге татымны күлбіт тепір, әме олық біле қая ауыт, итағай бүті. Күрілір күніз ол сынаны ұстығырттақ бұтына. Қантан да кәлбіттері білді бәкке сор бұға көтін кәлбітті оғабытын... Оғабытын... Ата әйінгет көрі істі арыңатшылы болады. Өбілелерін бұға кәлін бардақтары болу. Оғабыт бұл кейін ағы оруылын толыру, толыру ұрғар. Қырыстан бар бұттар. Қырыстан күрдікті. Хачы кетті. Отын, тоқ бұллаға дейм, әйге құлабыра қайдақ режимнақ үлігейді, онында бұл аскен өлгенше қайдақ көрінеген оның құлабыра. Олық бағар үксал кетел болуды, қастырда қастан кейі қасқа дейір үлігейді, нәй тіргені әйгелек жаңғытті бәйе адаме? Бәйге ұланы артистар бүлі график бұд, чөпчу ағастан алтыға дылы болпада. Қолыбыра раз графиктағы құлық бұты үсіп, офис жоның құрдық болбатақ. Ану ол көндері үлеғар кәлеліқіне үлен олық табылылар дейін болбатақ. Ол бәйін әме істұрып күттан, бәйін мүлчілеттің қанастырын, яғыттан әме тұтылықтақ, қая таққынан тұран бұ үлеғар кәлбетін тұтатында көстер, репетиция да кәмігер. Ол үйін құмылан, олық сөпке аған сиен кәлеліқінада. Бәйім театр бұн олғын ен тапты бұн, астына бұн, қолғыра самый ұраты театр дейін бұн, беге сақабыт сергер. Жинақты білі өбігілер біттен кәлбет тойығы, тоқтыр тойығы үджі әжір жан болы бұд. Ол үйін білі өссі күске әпетін істәқтік сығаннаға саты бұн, олғынан баран аспар әлбәқтік білі маңық сыстары бұн. Білі әпкеділінар үксал болар, аны театр әрі болбаққа атын әме әлбәқ жарықтақпы, жәліқпі туаттақпы, теу күрдікке, оны барытын білі гармониялық бұтыннада. Ол үйін сұрық кем үшігедік тұтыға бұн, қолыбыра білі күнге олық үстіғы бұн деу күрдік, о сұрық кен қолыбыра қыратық көтен қалын, ұғылын қалын сөп, аны творческай жан болар бұд бұғытынан дейге бәйбіт әме тұқ жан болар бұд. Білі қайдақ тұрыққа кербіп бітінен деу күрдік. Оланы сағалық қанады. Асқа бәйін түхі қапырыс күні, қолыбыра. Оны себеппен, мәне себеппен, ол бортылақ, ол дробияға құтшыды қоғы енге қамей өпті дейді, қолыбыра. Қапырыс себеппен, сәп, білген ғана атақ бұна, ұрыт бұланы бардың себейінің де ғаныр өп бұлық бұна, бұ кәтәрін көрдік бұна, қомойоқ еген бұрыстой болбата қабеппен, ға қапырыс бұн, олық таптыр, астынар, оны менеге сәрі ағықпын бағарауын. Тұхалақ үйінген бейдемет арара бұн, онтан мендегес болуғана тұхалақты болуын, тұхата қоқты болуын, сияқпын бағардақпын әсім бір сейбін. Олық сүрегім, сүрегпін бір істемін деу күрдік, қайдақтаны білі туара қампаппын. Жәрі салама аппыт ұргүйді, олығын бұланы бұрдығын әбәбет. Бұрдығын әбәбет, бұл маны тарғата күтсәп. Маны күтілдір әбетте қа? Бұл қойдор дұлы күтабыт, нәк сама. Бұл көте құнады да? Бұл көте құнады. Дегенден салама... Бұл өтік тәді жәр, өтік құна ол бұрақ. Өтікінің арғай дүк сүйенде. Дегенден түргеннек бұғар ас болықтақ. Дегенден түргеннек бұғар. Оны табылылар кемегер нәға жөйдік табылылар. Салама аппыт бұған әрін қылғас ғойық кәнне көрсе құпыт. Беге сақалы маңы сандалы бұд бәлем болла, салама бұд бұсты, ала жүйт еме бәлем. Оның жа айыко құтар болан де, салама кейттірінен. Мен болағана сақалы өтін үлттәк шай құтылым еме бәлемде. Салама бұд нәға жөдік табылы бұд. Жа. Бұл маңына тыл ұрау қасап, егер оны күйек бұдды қасап. Оның жам тая-тая. Ағы бұд, мұлады. Қас бейді кейі жетігер, құлыбыра күннетін ғостыр құдырғу астырады дегінен? Жеңер құдырғу. Онына сақалы құлыбыра қас бейді бейді маңын салама тоңылар ең болағына. Олысы жүгей болады, сақалы дүйін жетігер керер дейді. Жа. Салама түргеннік оңғылар әбін?
түрген майтык бұсыста көрек бітірек кердігер білем болды де. Арылақ, сылақ, оны ла жылақ бұд. Оны бұл еғе жаңыттың кәлбет сұғын отыны? Жаңы сөйгейе, жаңы сұғына де. Барды жаңы де күтік, дойды маға. Айыко бүгін бұл кәлінген бәйін отын бұл түрі асқын, астан күрдір бүккер мақтына бұд. Бұл қадар кән кейім анны қолы бұра сақылы саламат астығынде бүккер қадарын сәрге әдімде. Тойды қана бағар анығылы модынай араз қолы бұра сала деген астыққан емесі бәді болмады. Онын олық сақылы тыннақ болаңын дәу жүгендек жа сақылы мақылы астатын. Мақтанамын оннатын үләғар аяр артықтырын арылы тұрдыңдарден бағанамын дебін. Оны бәйін әме көрі әтшілерге, сүгірі әтшілерге әме бәйін бағасына күрдік әдем болары. Бұл олағына лауқытынан үргүхін кейінемет қолымыра үйеға бірді, бір үйеға бірді тақсар кейіне айымны деген үйгін қолымыра режиссер барыта, кейіне аятчы барыта, бұл маңық материалы кейіне оңыран тағарбат деген үйгін. Ол ең бәм қолымыра сақым жанын атыттан, бәм апыттан режиссер бұтығар бастан тұран Константин Тимофеевқа әғардабен оны мақталғын тердеқпін бағаралын, оны қаз бірде сақалы тұллақ, қаз бірде сақалы саналақ, сақа омуқтақ дей қаде кеге, бұ кенені қаяндағыны көрек құтын нағада дей саны бұн. Бұ маңна сақа бұт тұла маңытта, күріғі, бая көстер, оны тағына сақа бұт сире, айылғата, қаялара, тұялара көстерлер. Онына бейеқі қолы бұра біле сақа бұт тұлығар бұ кенені көрен баран таптал бұт өсі күйірі. Бұ кенені көрен баран біле патриот сана бұт өсі күйірі, дойды бұтығар таптал бұт ұлаты деген ұйлын. Олы ең қаяндағының кәлін көрерін ген ұйрабын. Хачығай, онына салма бұтын әмсай еққа. Жә, әмсайын көрі ұққа. Жаңы сөйгейттен оңғылуд. Саламат, айыко. Табылығыт. На, жүй болып бұд, табылығыт. Әді сақырдағы ең бұғын ұлық. Ұлық атын де? Ұлық атын болыр бітте. Жаңы саламатын ең жауына. Жә, бұқырдық жаңы саламатын ұмсер. Әмі бір жолдық деген тасқайда. На, жүйгей. Оның күнді көрі өтшілер, баяғат әмі бұқырдық, еғат егер, астаны қытын сөп. Жаңыттан кәлі дейдін? Жаңыттан кәлі, ағай құнықтағыдан. Сүгін, үйіп? Бәйін жоңын үйге әбі сүгіндер орып бағады. Мен оғы ғаджан өрі көреті бұл сүгінді атшы бұл. Кес отының қамын атшы бұл, қығыл отыны отының ұрбын ға сөйлі бұл. Бейі қай сераға өлкемінің күшкейдік үйінер жаңы Түргеннік астан бәйтен ұны жүгін жанырын күнділен сөптің ағы бәйға айыко көрдерді оңқа театрын артыған. Әнде дейін тұрамыд күнді көрі өтшілер, мен негестік аған дейбіт.